Дала мукъалахь, вайша дарс дӀадолийр ду вай. Тахана дара вай дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна. ТӀаккха вай кхечира дуьйцуш кхузахь, пайданаш оьцуш, Делан Элчан дахарера, тӀаккха асхьабаша Эфиопе бахарх, цу чуьра пайдаш оьцуш дара вай. ТӀаккха пайда хьаоьцуш, цунах болу пайда а, кхетам а хьаоьцуш, болх беш, иштта чекхдовлуш доьлхуш дара вай. Цхьаъ царах элира вай, Делан Элчан асхьабашах лаьцна дуьйцуш хьалхара дерг: «لم يتمكن صحابة رسول الله من عبادة ربهم بأمن وطمأنينة». ПаргӀат бацара кхунна уьш, боху, Делан Элчан асхьабаш Маккахь, тешам болуш паргӀат бацара кхунна уьш, боху, къурайшийн нах зен деш дара царна. ДоӀа дина дӀадолийр ду вай, иншааллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш, вай ма-аллара, Делан Элчан дахарх лаьцна. Хьалхара пайда бийцира вай шуьга, шолгӀа пайда а бийцира вай шуьга, кхозлагӀниг бийцира, боьалгӀаниг буьйцучу хенахь цу тӀехь севцира вай. في ملاحقة كفار قريش للصحابة في الحبشة. ТӀаккха уьш тӀекхуьучу хенахь мушрик нах, къурайшийн нах асхьабашна Эфиопе бахана хилла уьш, царна тӀаьхьахӀиттина, тӀекхиа гӀерташ царна. ومحاولة ردهم إلى مكة دلالة واضحة على أن العداوة بين الكفار والمسلمين ليست عداوة شخصية. ТӀаккха къурайшийн нах Делан Элчан асхьабашна тӀекхиа гӀерташ цига Эфиопе баханчу хенахь Хьабаша, хӀунда бахана хилла уьш? Юхаберзабархьама Макке, юханехьа. И баханарш юхаберзабан гӀерташ хилла уьш. ТӀаккха على أن العداوة, и хӀун бохург ду аьлча, кхуза кхеташ дерг хӀун ду? МостагӀалла дуй оцу керстанех бусалба нахаца царна долуш долу мостагӀалла, личносташ бахьана долуш дац шуна боху. Личносташ бахьана дац, дин бахьана долуш ду, цара лелош долу дин бахьана долуш ду церан мостагӀалла. بل هي عداوة دينية. ТӀаккха и саг дӀавахча дуй хьуна, обычно личный мостагӀа хилча хазахеташ хуьлу-кх дӀавахча саг, бӀаьрг гучо дӀаваьлча. Амма кхузахь дуй хьуна динан мостагӀалла ду, цундела дӀавахча ца вуьту цара. ولو كانت عداوة شخصية لفرح الكفار بخروج المسلمين وابتعادهم عنهم. Нагахь санна и личностиг долуш долу мостагӀалла далахьара, уьш Ӏад Ӏийр ма бара уьш шайн бӀаьрг гучо дӀабевллачул тӀаьхьа, мушрик нах, керста нах. Амма бусалба нах шайн бӀаьрг гучо дӀабевлча Ӏад хӀунда ца Ӏийна и мушрик болу нах, и керста нах, уьш гена бевлча Ӏад хӀунда ца Ӏийна, хӀунда аьлча церан мостагӀалла долу дела дин бахьана долуш. Цара шайн дин даржор дара-кх, цара шайн дин гучудоккхур дара, даржа а дийр дара цара шайн дин. Цундела уьш цигахь хӀаллакбан я цигара юхаберзабан бахана бу уьш. Ну, цигара юхаберзабан бахана бу уьш шаьш ду. ولكن العداوة هنا عداوة دين. Кхузахь мостагӀалла ду-кх оцу мушрик нехан, дин бахьана долуш долу мостагӀалла ду, цундела бахана бу уьш. والذي يخالفك في الدين, хьоьца динан царна вогӀуш воцург. Дин бохург ду вай кхуза лууш дерг, вай ислам дин ду. Ислам дино Дела воцуш кхечунна деш долу Ӏибадат къобалдеш дац. Вай хьалха ма дийцара, Джаъфарс дуьйцуш долу аяташ, доьшуш долу аяташ муьлш дара, Дела цхьаъ варх лаьцна дийца волавелла иза. Дела цхьаъ варх. ТӀаккха иштта цо дуьйцучу хенахь ширках цӀанвалар, Дела воцуш кхечунна Ӏибадат дан, иза Ӏаддитар, цунах цӀанвалар дуй хьуна, Делан, АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар дуьйцуш хилла цо. والذي يخالفك في الدين لا يريد منك أن تبقى آمنا مطمئنا أبدا أينما كنت. Хьоьца царна, динца царна вогӀуш воцург вуй, Ӏакъидат ю-кх вай бохург, АллахӀ цхьаъ веш йолу Ӏакъидат ю вай юьйцург. АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат деш болу нах нагахь санна балахь, цара хьоьца мостагӀалла лелор ду хьуна, хьо личность бахьана долуш дац иза, дин бахьана долуш ду цара лелош. ТӀаккха цара хӀунда деш ду, ахь дин мел леладо, цара хьоьца мостагӀалла лелор ду. Ахь АллахӀан цхьанне Ӏибадат де бохуш хьо валахь, АллахӀан цхьанна лай хила деза бохуш хьо валахь, тӀаккха цара хьоьца царна мостагӀалла лелор ду. والذي يخالفك في الدين لا يريد منك أن تبقى آمنا. Хьо паргӀат, тешаме йолчу меттехь вахийта лууш бац хьуна уьш боху, и Делан мостагӀий, хьо дӀавахча оцу махкара, оцу мушрик наха вита ца витина хьо, иштта Эфиопе дӀабахана хилла уьш, мушрик болу наха Маккахь битина ца хилла, Эфиопе бахча, Буьтуш ца хилла-кх уьш, тешаме а болуш, тешаме меттиг тӀехь паргӀат баха буьтуш ца хилла-кх уьш. مطمئنا, паргӀат болуш, أبدا, цӀаллиг цӀа цхьа буьтур бац хьуна боху. أينما كنت, хьо миччанахь валахь, хьо Дела цхьаъ веш валахь, уьш хьуна тӀаьхьабевллачуьра соцур бац. أما الذي يعاديك شخصيا فهو يريد أن تبتعد عن وجهه ثم ينساك. Амма хьоьга личности неприязнь елахь, цабезам балахь хьоьга, беккъа дуьйхьа хьуна хьоьга хьайга, цу меттиг хӀун хуьлу боху? Хьоьга хьайга мостагӀалла лелочу хенахь, цуьнан хӀун лаьа, хьо шайна бӀаьрг гучуьра, فهو يريد أن تبتعد, хьо гена вала лаьа хьуна боху хьоьга личности неприязнь елахь, цабезам болуш балахь. ТӀаккха عن وجهه ثم ينساك, хьо гена ваьлла шен юьхь дуьхьалара, тӀаккха хьо виц а ван. ТӀаккха кхуза гуш дерг хӀун ду вайна, личности неприязнь а ю, тӀаккха дин бахьана долуш неприязнь ю. Ӏелам наха хьадоьсту, масалан, и санна долу вопрос, валаъ вал бараъ олуш долу вопрос. ТӀаккха ша болу керста нах мостагӀий буй бусалбанех? В общем, Ӏакъидат агӀор, дин агӀора керста нахана бусалба нах мостагӀий бу, бусалба нах дӀайийна яра бехк биллаш. ХӀинца хьалетар ю Дала мукъалахь. ХӀинца хьалети, хьалети. Хьаэцна со, куьг ойбуш шуьга. Хьалетта хезаш вуй со? Хези со? Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. ТӀаккха дӀагӀур ду вай вешан дарс. Оцу керстанех болуш болу цабезам, неприязнь олу цунах, Ӏадава олу цунах, кхин а мостагӀалла хӀун бахьана долуш ду? Вай хӀинца хьахийна долу Делан Элчан асхьабашка оцу мушрикнех, керстанех цабезам хилла дин бахьана долуш. Личность неприязнь ца хилла иза. Хьуьлла, масалан, Билалул Хьабаши паргӀатваьлла аьлла, лай волчуьра хьаэцна аьлла, Абу Бакр Сиддикъас, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна, из-за этого йолу неприязнь ца хилла церан. Церан дин бахьана долуш хилла церан неприязнь. Цара хӀун бохуш хилла, пайхамар асхьабаш боху, АллахӀ цхьаъ ве, ас керстаналлах, оцу ширках отказаться ца дай, дита а дити, АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀна тӀедерза бохуш хилла цара. Ткъа иза кхеташ хилла. Кхин дальше вопросаш хьахадийр ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха иза неприязнь бохуш, вражда, аӀузу биллахӀ, ма чӀогӀа дуьхьал елла вражда олучу хенахь. И вражда олучу хенахь дуьхьал йолу кхара интернет соцуш. И вражда сиха екъа а екъна кхета ца дахь ца долу. Шайх Абу Исхьакъ Хувайниса кхетира вайна Ӏадават боху хӀун ду ша аьлча. Юха дӀайи. لا حول ولا قوة إلا بالله. И мостагӀалла боху дуй, вай маттахь эр ду вай, ца деза хӀокху телеграман ца деза и дош алар. ТӀаккха и мостагӀалла боху дуй, Ӏадават олуш долу дош. Иза вай шайхас дуй Абу Исхьакъ Хувайни, вай и олуш доьшуш долчу хенахь, цо декъна яра иза, Къуръан чу, суннат чу ду шуна иза. ИбрахӀим пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг Суратул Мумтахьана чохь, 4-гӀа аятехь, юха 8-гӀа аятехь деана ду шуна. 4-гӀа аятехь мостагӀалла ду, бусалба нехан хила дезаш керста нахе агӀора, оцу керста нехан ду бусалба нахе агӀора. И мостагӀалла даг царний, убеждение царний ду, иза ийман царний ду. Царна вай ийман ца деза, керста нахана. Вайна церан керстаналла ца деза. И мостагӀалла ду вайна юккъехь. Оцунах хӀун олу? Идеологический мостагӀалла олу цунах. Ийман агӀо мостагӀалла олу цунах. Амма юкъаметтиг муха лела еза керста нахаца царний, хьоьца дуй хьуна дика болуш болчу керста нахаца царний, хьоьца бохург хӀун ду? Оцу бусалба нахаца царний, бусалба пачхьалкхаца царний дуй хьуна, союзникаш олу царах дуй. Я дуй хьуна хьоьца дика болчара олу царах кхин. أن تقسطوا وأن تبروهم وتقسطوا إليهم бохуш долу аят ду, 8-гӀа аят. Цаьрца дика хилара нагахь санна уьш хьоьца дика балахь. Хьоьца мостагӀалла лелош бац уьш, цунах хӀун олу хӀинца? Явно долуш долу мостагӀалла гучудеккхина мостагӀалла ду, тӀаккха къайлаха долуш долу мостагӀалла ду. Къайлаха долуш долу мостагӀалла ду, оцу керста нехан ду вайга. Вай цаьрга а ду. Оцу керста нахагахь ду шайн мостагӀалла, вайга къайладаьккхина ду церан. Вай цаьргахь хила, цаьргахь хьалха хила дезаш ду иза. Вай и ца хилахь, ийман ца хуьлу вай тӀаккха. ХӀунда аьлча оцу аято, Суратул Мумтахьана чохь, кхидолу аяташкахь, хьадисашкахь АллахӀа Делан Элчано гойтуш дерг хӀун ду, и мостагӀалла къайладаьккхина мостагӀалла ду, цаьргахь ду, вайгахь ду иза. Вайна хууш ду иза чӀогӀа массарна а дуй хьуна. Вай церан керстаналла къобалдеш дац, Цара вай ийман къобалдеш дац. Царна гергахьа вай, наоборот, идолопоклонникаш ду, царна гергахь вай КаӀбан Ӏибадат деш ду, царна гергахьа Къуръан пайхамарс язйина ду. Пайхамарс язйина ма дац, шега сочинить дина ду боху цара иза. И керстанал ма дай цара дуьйцург. Царна гергахьа дерриг и керстаналш ду цара дуьйцуш. Ну, царна гергахь вай керстанал деш ду. Вайна гергахь уьш керстанал деш бу. Фараонан гергахьа Сара шайтӀа хилла. Фараонан гергахь ИбрахӀим-пайхамаран зуда Сара, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀа хилла фараонан гергахь. Саран гергахь фараонна шайтӀа хилла. Хьадис Бухари чохь деана ду шуна иза. ТӀаккха Ӏакъидат юьйцучу хенахь ду хьуна. Иштта Мухтасар Сиратур Расул аьлла Мухьаммад бин ӀабдулВаххаби жайни чохь ду шуна и деана, цо а даладо шуна иза дика. Кхечанхьа а деана ду иза, Бухари чохь деана хилча, кхачам бу иза. ТӀаккха и мостагӀалла хӀун ду кхуза лууш дерг, дера ду идеологически. Иза къайладаьккхина мостагӀалла ду, элира вай. Гучудаьккхина долу мостагӀалла муьлха ду уже, оцу керстанаха бусалбанех литература запрещать йо, оцу керстанаха бусалбанех маьждигаш ца дойту, оцу керстанаха бусалбанех даӀват ца дойту, оцу керстанаха гучудаьккхина долу, явно долуш долу мостагӀалла ду иза. Оцу керстанаха бусалбанех тӀехь доцуш а хуьлуш чу буьхку, хӀаллакбо, байа а, бой а, чу а буьхку, разные статьяш еш. Сийсазбо уьш оцу керстанаха, тӀаккха дуй хьуна, байа а бой уьш шайн каелча тӀом боккхий дуй хьуна, байа а бой цара, иза хӀун мостагӀалла ду? Гучудаьккхина мостагӀалла ду иза. Цундела и ши мостагӀалла аьлла шайх Абу Исхьакъса, АллахӀа ларвойла, Ӏалашо войла иза, хьафизахуллахӀ, цо иштта билгалдаьккха вайн Къуръан чу, суннат чу. Кхидолу жайнаш чохь ду иза, валлахӀи, дукха. Цул хьалха хилла жайнаш. И хилли хьалха Абу Исхьакъ Хувайни, галли хьалха вайна жайнаш чохь ду иза. Но иза шуна известно волу дера, цундела боху аса, известно Ӏелам саг волу дера, цо иштта разложить йо шуна иза. Скорее всего, цхьа ролик перевод йина а хила там бу шуна. Иштта и мостагӀалла явно дерг ду, къайладаьккхинарг ду. И къайладаьккхина хиларх вайга лулахочуьнца дика хила боху. Къайладаьккхина мостагӀалла деца-ненаца дика хила боху, уьш керста балахь а, цара хьоьга керстаналла де бохуш, «وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم» бохуш долу аятехь ма бахара Дала, нагахь санна дас-нанас къахьоьгуш делахь хьоьга керстаналла дайта гӀерташ, ширк дайта гӀерташ, тӀаккха цу меттиг ла ма догӀу боху АллахӀа цу аятехь, «فلا تطعهما», цунна, цу шинна муьтӀахь ма хилийла хьо. Кхечуьнгахьа оцу дений, нанний хьанал долчуьнгахь муьтӀахь хила везаш ву. ХӀунда аьлча цара билгал долуш долу мостагӀалла дац хьуна кхайкхина. Гучудаьккхина долуш долу мостагӀалла дац хьуна кхайкхина. ХӀун ду цара? Хьо, хьоьга керстаналла де бохуш, хьо шайн дай-наний хилар бахьана долуш, хьо заставить дан вахаьча бу и дай-наний. ХӀинца и Ӏедал элира вай. И керстанийн Ӏедал бусалба нахана тӀелеташ, я керстанийн общество бусалба нахана тӀелеташ, под именем община аьлла, иза билгал долуш долу мостагӀалла ду цара гучудаьккхина оцу керстанаха. Цу меттиг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен метод хила лелош, гӀийла болчу хенахь Эфиопи бахийтина цо уьш. ГӀийла болчу хенахь цара шайн мостагӀалла гучудаккхар бахьана долуш. Амма хӀинца хӀокху махкашкахь эр ду-кх вай, кхузахь Ӏаш ву-кх со, алхьамдулиллахӀ, хӀокхеран хьалха хилла волу паччахьо шайн маьждигаш хьаделла, шайн садикаш хьаелла, шайн школаш хьаелла, шайн даӀват де зелёный ю, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха билгал долуш долу мостагӀалла дац тӀаккха. Оцунах кхета деза вай бохург ду вай, билгал долуш долу мостагӀалла ду, къайлагӀа долуш долу мостагӀалла ду. Керстанахе хьуна лаахь а, ца лаахь а тхан дин деза баьхчахьа, вай харц хуьлу ду. Лаахь а, ца лаахь а нуьцкъала дуьллуш дац иман. Мунепакъаш хир бу уьш ша, вай нуьцкъала цаьрга иман диллийтахь, бусалба динехь мегаш дац иза ду. Мунепакъаш хир бу, керстаналла къайладаьккхина, дин гучудаьккхина. Бусалба нах ца дуьллуьйту, нуьцкъала иман ца дуьллуьйту бусалба нах, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вай жайна чу гӀур ду вай юха. Кхетадеш вара со дешнаш. ТӀаккха, «والذي يخالف في الدين», хьоьца динангахь хилпало еш верг вуй боху, «لا يريد منك أن تبقى آمنا مطمئنا». Хьо паргӀат волуш, тешаме а волуш, вахийта лууш вац хьуна цӀаллиг цӀа, элира вай, никогда ду. «أينما كنت», хьо миччанахь валахь. «أما الذي يعاديك شخصيا», амма личностный мостагӀа далахьа, и хьо бӀаьрг гучура дӀаваьлча хьан Ӏад дӀа хьуна иза боху. Цундела гуш ду-кх вайна Делан мостагӀаша, гена пана махка вахча а ца вуьту саг. ПхоьалгӀа пайда хӀун бу хӀинца и асхьабаш Эфиопи бахар хьокъехь лаьцна, Ӏусман бин Хьасана боху: «وكان السلف إذا سئل أحدهم عن مسألة من مسائل الاعتقاد». Хьалха цхьана хенахь дика хилла болу нах буй, салафаш олу царах. Жайнехь буьйцуш берш салафаша дика хилла болу нах бу. Салаф аьлча гӀо нах бу, но жайнашкахьа кхуза вайн буьйцурш хӀинца дика нах бу. Цаьрга хаьттачехьа цхьа вопрос, идеологический вопрос, иӀтикъадех лаьцна, أجاب بنصوص الكتاب والسنة. Пайхамар, асхьабаш, табиӀинаш, таби табиӀинаш, царна тӀаьхьахӀиттинчара даима а муха жоп луш хилла вопросах идеологии, шайгара хӀума дуьйцуш ца хилла цара сектанташ санна. Къуръан чуьра аят, хьадис далуш хилла цара, асхьабигара лар ялуш хилла цара. Асар олу вай цунах. كما فعل جعفر بن أبي طالب. Джаъфар Аби ТӀалибас хӀун дина? Шега хаьттинчу хенахь, шегара хӀумаш ца дитина цо. Наджаши цо, Наджаши король вуй, цо хаьттичахьа, шегара хӀуманаш ца дийцина цо. Маликул Хьабаша ву и Наджаши ша. То есть король Эфиопии вуй, цо хаьттинчу хенахь. Цо хӀун хаьттина Эфиопера короло? عن حقيقة عيسى, Ӏийса пайхамар мила ву аьлла, хьуна гергахь боху цо Джаъфарига, тӀаккха бусалба нахана гергахь мила ву Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цо ца боху Ӏийса пайхамар. Ӏийса мила ву шуна гергахь боху цо. فأجاب جعفر بما في سورة مريم. ТӀаккха Марьям чохьа, сурату Марьям чохьа, аяташ дуккха хаза, нехан санна чӀогӀа хаза дехкина. فعقل النجاشي, ойла йолийла боху Наджашица. Цо дешна долу аяташ, Марьямах лаьцна, Ӏийсах лаьцна, Марьямах лаьцна дуьйцуш сурат ду иза, тӀаккха Марьямах лаьцна дуьйцуш хилча, цу чохь Ӏийса пайхамар лаьцна дуьйцуш а ду. ТӀаккха فعقل النجاشي ذلك عنه وكان سببا في إسلامه. И бахьана дара кхунна боху, и Наджашичо бусалба дин тӀеэцар. Оцу Джаъфаро, тӀаккха шолгӀа агӀо ладоьгӀначу хенахь Наджашис Джаъфарс дешна долу аят шен меттиг цо далийна иза. قل هو الله أحد ма ца далийна цо. ТӀаккха кхидолу аяташ ма ца далийна, именно дуй хьуна оьшуш йолу меттиг ю и ялийна цо. ЯлхолгӀа пайда боху хӀинца, иштта бусалба дин тӀеэцар бахьана хилла оцу Наджаши тӀаьххьара. ХӀинца ялхолгӀа бахьана. هجرة إلى الحبشة, Эфиопи уьш бахара, хӀижрат деш, وما جرى فيها نأخذ جواز الاستعانة. Кхузахь хӀун пайда го вайн кхин уьш Эфиопи бахара бусалба наха, мегаш го аьлла вайн го, мегаш ду аьлла, керста нахигара гӀо лахара шайна убежище йоьхуш. Мегаш дуй, тешаме болуш болу керста нахигара, вукху керста нах хьийзабеш, сийсазбеш, бойуш, чубуьхкуш дуй хьуна, дин тӀехь дуй хьуна, шайн паргӀат дин леладан ца дуьтуш, паргӀат дин леладан ца буьтуш, дин сийсаздеш, шаьш хӀаллакбеш, тӀаккха иштта хьал хилчахьа, цу махкара араваьлла, тӀаккха кӀезиг дуй хьуна шайна зе хир долуш, динанна а, шайн дахарна а, керста нах тешаме болуш болу шайн динанна, шайн дахарна а керста нах болчуьнга баха мегар дуй аьлча, цига мегар ду аьлла дова дуй хӀара. ХӀара дийцар дуй иза. نأخذ جواز الاستعانة بغير المسلم المأمون. Тешаме волуш волчу керста стагигара гӀо лахар мегаш хилар аьлла. Тешаме волчу хьайн динанна, хьайн дахарна, عند الحاجة, хьашт долчу хенахь бен мегаш дац иза. Хьашт долуш. كما سبق أن أشرت إلى ذلك من قبل, хьалха ша ма дийцара шуьга ишар деш, نقلا عن شيخ الإسلام ابن القيم, Ибн Къайимас далийна дара-кх вай Задул МаӀад чохь бахара-кх шуьга, далийна дара-кх иза хьалха вай тексташ чохь дийцара шуьга. То есть сират дуьйцучу хенахь. رحمه الله تعالى, АллахӀ къинхетам бойла Ибн Къайимах, цо далийра-кх جواز الاستعانة بالكفار аьлла, керста стагигара гӀо лаха мегаш хилар бахьана долуш, хьашт долчу хенахь аьлла, пайхамарса, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакарса, тӀаккха ара волучу хенахь лаьцна волу керста стаг шайн махкара Мединате. ТӀаккха لقد كان, ворхӀалгӀа дерг хӀун ду хӀинца, ворхӀалгӀа пайда хӀун бу? لقد كان في كلمات جعفر الطيار عبرة. Оцу Джаъфар вуй, пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, гергара стаг, асхьаб а волуш волу, цуьнан дешнашкахь хӀун ду? Вайна Ӏибрат ю-кх хьуна, масал ду-кх вай, пример ю-кх вай эца. Муха дала дан деза вай шен меттиг къамел, оцу керста нахага шен меттиг къамел дар хаара и говзалла ю. حينما بدأ يصف المجتمع الجاهلي بقوله, тӀаккха шен къам дуй, и шен дешнашца описать дира-кх цо. Шен къам цо муха описать дина? ТӀаккха муьлха дешнашца цо описать дина? ЖахӀили болуш болу шен къам. ЖахӀили бохург ду, динах гена бевлла нах бу уьш. كنا قوما أهل الجاهلية. Тхо дара-кх, аьлла цо, Джаъфарс, ша вара царна юккъехь цхьана хенахь, бусалба дин тӀеэцале. أهل الجاهلية. ЖахӀил заман чохь дехаш дара шаьш боху, бусалба дин далале. نعبد الأصنام, цӀуйш Ӏибадат дора оха. ونأكل الميتة, къийелла хӀума юура оха. ونأتي الفواحش, боьхалла леладора оха. ТӀаккха боьхалла, нехан зударшца, я дуй хьуна, боьрша нахаца кӀезиг хилла церан иза, тахана кхечу махкашкахь санна дац иза даьржина. Хьалха зударшца цхьаьна хилла церан, даьржина диъ кепара дуьйна, никахь олуш хилла церан. ونقطع الأرحام. Гергарлонаш хедош ду тхо, джахил заман чохь иштта дара тхан бах цо. Гергарлонаш хедора оха. ونسيء الجوار, лулахошца цхьаьна гӀо ду тхо. ويأكل القوي منا الضعيف, ницкъ болуш волчо, шена тӀаьхьахӀоттийна эскар долуш, карахь таронаш йолуш, ахча долуш тӀаьхьахӀоттийна эскар долчо, гӀийла верг вууш ву тхан, хӀаллаквеш ву тхан гӀийла верг. Ткъа иштта джахилнех, мушрикнех сифаташ ду уьш, керстанех сифаташ ду уьш, гӀийланиг охьатаӀавар, шена тӀехь бӀо баа гӀоттий. Мушрикнех сифаташ ду боху вай юха а, тоба йой шайна, тоба йой, тӀаккха шена тӀехь тоба хилчахьа, цхьаъ волчун, гӀийла волчун тӀелатара, и мушрикнех сифаташ ду уьш, гӀийла берш охьатаӀабар. ХӀал Джаъфар, ХӀал Джаъфар баха юха дӀахеди, делахь хьалати вай, хьалати шуна. هل جعفر رضي الله عنه يصف المجتمع الجاهلي في عصره, шен заман чохь йолу джахили описать еш ву Джаъфар? أم يصف بعض المجتمعات الكافرة في عصرنا, я таханлернаш чулеци цо, баха Джаъфарс? Хьалхалера шайн заман чохь хилларш бен бац цо бийцинарш баха. Я дуй хьуна таханлернаш чулаьцна цо оцу сифаташкахь бохуш болу дуй хьуна, оцу джахилнех сифаташкахь бусалба дин далале. ТӀаккха أعد النظر баха, юха хьожур ву ша боху. Пересмотрим этот вопрос эфиопский дуй хьуна, переселение. في قول جعفر, Джаъфарс баха, رضي الله عنه, تجد تلك العبارات تنطبق على بعض المجتمعات الكافرة الغربية المعاصرة. ХӀинца хьежча баха Джаъфари дешнашка. ХӀара выраженеш Джаъфарс юьйцуш йолу. ХӀинца Джаъфарс дийцинарш хӀун дара вайга аьлларг, тхо Дела воцчу кхечун Ӏибадат дечарах дара أهل الجاهلية аьлла. Къийяла хӀума юара оха, боьхаллаш лелайо оха, гергарлонаш хедадо оха, лулахошца гӀо до тхо, тӀаккха ницкъ болчо, тӀаьхьахӀоттийна шен нах болуш, эскар долуш, таронаш йолчо гӀийла верг вууш ву тхан, хӀаллаквеш ву тхан аьлчахьа, и Джаъфарс бохург шен зама ю я таханлерниг ю аьлча, хьовсур ду вай аьлла, пересмотрим аьлла. Хьуна цуьнан и выраженешкахь хӀун го баха? ДогӀуш го хьуна боху, تنطبق على بعض المجتمعات الكافرة الغربية المعاصرة. Тахана керстанех общество шуй царна догӀуш ду хьуна боху иза. Керстанех система царна, керстанех обществона догӀуш ду иза баха, чӀогӀа Джаъфари къамел. إنه في الواقع يصف المجتمع يبتعد عن دين الله. Цо юьйцург муьлха общество ю боху Джаъфарс. Цо юьйцург дер ю, Делан динан гена йолуш йолу общество ю цо юьйцург баха. إنه في الواقع, баккъалла, реальности дийцчахь баха, يصف, описывать веш ву-кх, описывать деш ду Джаъфаро хьал хьенан дерг, يبتعد عن دين الله, Делан динах гена буьйлуш бу, уьш бу цо буьйцурш. ТӀаккха ذلك أن كل مجتمع, хӀора общество ю хьуна боху цо юьйцург, يضيع دين الله, Делан дин дуй хьуна, дойуш и хӀаллакдеш дӀадоккхуш шайна юккъера. يصبح بهذه الصفة, хӀокху сифатехь хуьлу уггаре хьалха хӀун хьахийра цо, Дела воцчу кхечун Ӏибадат дар, Дела воцчу кхечуьнга дерзар, Дела воцчу кхечуьнга тӀетовжар, АллахӀ воцчу кхечуьнга дехар, Делан Элчан хьадисангахь ма-аллара, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, АллахӀана ца дезаш дерг хӀун ду, шега а ца доьхуш кхечуьнга дехар ду баккха. АллахӀана ца дезаш дерг хьадисангахь хьахийна ду шуна иза. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца бархӀалгӀа пайда. في كلمة جعفر رضي الله عنه عندما سأل النجاشي عن هذا الدين بدأ بعرض المنهيات وأعظمها الشرك بالله. ТӀаккха Джаъфарига Наджашичо хаьттинчу хенахь, уггаре хьалха стен тӀе дӀаволавелла боху Наджашичуьнга къамел дечу хенахь Джаъфар, стен тӀе дӀаволавелла иза? Уггаре главный дерг дуй, уггаре коьрта дерг, цунна тӀе дӀаволавелла иза боху. Наджашичунна жоп лучу хенахь. ХӀокху динах лаьцна дуьйцучу хенахь, хӀокху динан корта хӀун бу уггаре хьалха? Ла илахӀа иллаллахӀ бу-кх. Оцу ла илахӀа иллаллахӀ са хӀун баха? Уггаре хьалха Дела воцчу кхечуьнна деш долу Ӏибадат дӀадаккха боху. Дела воцчу кхечуьнна деш долу Ӏибадат дӀадаккха. Харц де иза, бакъ ма де иза, тӀе ма лаца иза, ма леладе иза, ма тарло царах. АллахӀ цхьаъ ве баккха. ТӀаккха سأله النجاشي عن هذا الدين بدأ بعرض المنهيات, мегаш доцург дийца волавелла-кх иза. ХӀун ду уггаре доккха дерг мегаш доцург? Делан Элчанга хаьттина хилла сахьабичо: أي الذنب أعظم يا رسول الله аьлла хаьттинчу хенахь. Муьлха къа ду уггаре доккха дерг аьлла, Делан Элчано аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم: الإشراك بالله, хьадисангахьа ширк дар ду-кх аьлла, АллахӀца декъашхо лацар. АллахӀан хьукмангахь, АллахӀе дехарехь, АллахӀе ца доьхуш, хьо кхечуьнга доьхуш валахь, тӀаккха ширк дар ду хьуна иза боху. Ницкъ ца кхочуш долу хӀуманаш ду вай дуьйцург. Хьан кховдийна суна хи алар мегаш ду дийна волуш волу саге. Амма Ӏийса-пайхамаре деха мегаш дац, хезаш вац иза. Шадерг хезаш ма вац Ӏийса-пайхамар ду. Ӏийса-пайхамар хезаш вац. ТӀаккха кхиболу пайхамарш хезаш бац, белла бу уьш. Белла нахе дехар дуй хьуна. ТӀаккха وأعظمها الشرك بالله, уггаре доккха дерг, хьукмангахь ширк дойла иза, я АллахӀан цӀерашкахь ширк дойла иза, сифаташкахь дойла иза ширк, я АллахӀан деш долу Ӏибадатангахь дойла иза ширк. ТӀаккха وأعظمها الشرك بالله، ثم المأمورات, цул тӀаьхьа дийца волавелла хьуна боху АллахӀа дина долу амарш, وأولها التوحيد, ширк дитинчул тӀаьхьа хьалха дерг хӀун ду, хьалха долуш долу амар, АллахӀ цхьаъ вар. فالتخلية مقدمة التحلية. ШариӀатский правилехь боху: التخلية قبل التحلية. ЦӀано яр хьалха, уггаре хьалха ширкнах, керстаналлах цӀано езаш ву хьо, хаза кечвалале хьалха Дела цхьаъ вар цуьнца, Дела цхьаъ варца кечвалале цӀано езаш ву хьо ширках. Хьайн мел довзуш долу ширк Ӏаддита, кхин дальше довза а гӀерташ, Далла дуьхьал гӀо, Далла герга гӀо. فأولا وقبل كل شيء نبذ الشرك والتخلي عنه. Уггаре хьалха ширк Ӏаддитина хьуна цо. ТӀаккха цо а дитина, кхеча а дитина. И дуьйцуш ву иза Наджашичуьнга ду. ثم توحيد الله سبحانه وإفراده بالعبادة كما قال تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Аьлла аят ду-кх, Суратул Бакъара чохь, 256 аят. ТӀаккха и хӀун бохург ду? Дела цхьаъ вар буьйлабелла уьш цул тӀаьхьа. Объяснять деш ву Наджашичо. Дела цхьаъ веш бу уьш шайн Ӏибадатангахь. ТӀаккха Къуръан чу аят ду-кх оцу хьокъехь лаьцна дуьйцуш: فمن يكفر بالطاغوت, тӀагӀут харц диний байма, тӀагӀут харц дича байма, куфр бохург ду ша дош. И хьуна хууш а къайладаккхар ду иза, признавать ца дар и харц ду аьлла. لا إله, делой буй харц делой? Болуш бу уьш шортта и харц делой. Харц делой бу уьш, хьакъ долуш бац уьш Ӏибадат. Цхьаболчу вообще цхьа а дела а вац боху. И нийса дац и къамел. Перевод нийса ца йо цара لا إله إلا الله. Делой бу, харц бу уьш, хьакъ долуш бац уьш Ӏибадат. И аято гойтуш ду: فمن يكفر بالطاغوت, оцу тӀагӀутца Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадат харц диний байма, لا إله إلا الله къобал хуьлуш ма дац хьан. ويؤمن بالله, إلا الله аьлла, АллахӀца иман дилличий байма, и цхьаъ вичий байма, хьайн дагца а, маттаца а, хьайн Ӏамалшца а дуьйхьа. ТӀаккха бен муваххьид ма ца хуьлу хьо дуьйхьа. فأولا الكفر بالطاغوت, уггаре хьалха дуьйхьа хьуна куфр тӀагӀутца, куфрал ду Ӏа дан дезаш. Хьан тӀагӀуташ бес-бесара хуьлуш ю. فالذين يشهدون, иштта тӀагӀутах лаьцна яздина отдельно жайна ду шайх Къахьтаничо. فالذين يشهدون لا إله إلا الله ولا يزالون على شركياتهم. Цхьаберш бу-кх لا إله إلا الله бохуш. ТӀаккха шайн ширкаш тӀехь бу уьш, шайн идолаш поклоняться деш бу уьш. غافلون, гӀопал бу-кх уьш боху عن هذا المعنى العظيم, хӀара доккха долуш долу маьӀнах ду, оцу аятах долуш долу маьӀнах. الذي أشار إليه جعفر, ДжаӀфара ишар дина кхетавина волу Наджаши. ИссолгӀа болуш болу пайда хӀун бу цу чохь? أن جعفر لما بدأ يعدد ما دعاهم إليه الرسول صلى الله عليه وسلم بدأ بالتوحيد. ДжаӀфар дӀаволавелча хенахь иссолгӀа болу пайда хӀун бу? ДжаӀфар дӀаволавелча перечислять беш, стенна кхойкхуш ву пайхамар, صلى الله عليه وسلم, стенна кхойкхуш ду цо адама, тӀаккха بدأ بالتوحيد, уггаре хьалха тавхьид дийца волавелла хьуна боху. وهذا الذي يجب أن يبدأ به الدعاة إلى الله في دعوتهم. ДаӀватчикаш буй, Делан дине нах кхойкхуш болу нах, уьш уггаре хьалха Дела цхьаъ вар тӀе дӀабуьйлабала беза уьш боху, уггаре хьалха церан догнаш, дегнаш цӀана а дина, تزكية النفوس эр ду-кх вай, قلوب. Оцу ширкнах, оцу керстаналлах, оцу демарзонах, Дела воцчу кхечун деш долу Ӏибадатан, оцу дуьне бахьана долуш, дӀакъастар цуьнах, тӀаккха шайн Дела цхьаъ веш дӀаболабалар. وهذا الذي يجب, хӀара ду-кх хьуна ваджиб Ӏамадар даӀватчикашна. ويمضي معه ويركز عليه, тидам бан безаш бу-кх хьуна цара дукхахдерг. ويكثر من تجليته, тӀаккха وتوضيحه للناس, хӀара дукха нахана кхеталуш болх бан беза хьуна. ИтталгӀа пайда бу хӀинца, тӀаьххьарле пайда бу. ТӀаккха في غزوة خيبر, Хайбар гӀазотангахьа, كما سيأتي, догӀур ду шуна иза Хайбар гӀазота, عاد آخر المهاجرين, тӀаьххьара мухӀажир хьавеара боху Хьабашера, فكان بعض الصحابة, цхьаболу асхьабаш болу, Дела реза хила царна, يفخر على مهاجري الحبشة. Цхьаболу асхьабаш баккхий бера кхунна боху, эцу Эфиопе бахана болу мухӀажиршах баккхий беш бара кхунна боху. رضي الله عنهم. بأنهم سبقوا بالهجرة إلى المدينة. Мединате бахале, Эфиопе бахар бахьана долуш баккхий беш бара кхунна царах ду. ТӀаккха, فأخبروا الرسول صلى الله عليه وسلم بذلك، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم حينئذ. Делан Элчанга хаийтара цара оцу хьолах уьш баккхий бера Эфиопе бахар. ليس بأحق بي منكم. ТӀаккха ليس بأحق بي, соьл хьакъ долуш вац-кх шух, церан хьокъехь лаьцна, Эфиопе баханчарах. وله، أي قائل، ولأصحابه هجرة واحدة, асхьабашна цхьа хӀижрат ду, ولكم أنتم أهل السفينة هجرتان. Вукху асхьабашна Маккера Мединате бахар бен хӀижрат дац, а шуна ши хӀижрат ду шуна, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дин эцна, шайн синош эцна, шайн дин лардеш цхьанний бехна уьш, цхьанний тара а луш, дӀа а бахана кхечу махка, керста нахана юккъе дӀа а бахана, юккъехь бекъа а белла, бӀе масийтта дакъа ца дина цара шайн къомах а, шайн динах а. БӀе масийтта дакъа ца дина цара политика бохуш дуй хьуна. БӀе масийтта дакъа джахилия ца йина цара юханехьа. ГӀовша мостагӀа лелуш, керста нахана хьалха дуй хьуна, юьхь Ӏаж гӀиттабеш бусалба нах. БӀе масийтта дакъа ца дина цара. ТӀаккха, وقد فرحوا, цхьанний бисна уьш, вежарий хилла чекхбевлла уьш шаьш махкера шайн арабевллачохь. И основа ларъеш буй хиъна царна, дин лардар хир дац, нагахь санна уьш цхьаъ хилла дӀа ца гӀиттахь, Делан тавхьид тӀехь, исламан тӀехь. Цхьаъ цхьанний кӀел воьдуш, важа вукхунна кӀел воьдуш, важа вукхунна кӀел воьдуш, хӀан-хӀа, иштта дац вай дин. Иштта дац вай дин, низами дин ду. وقد فرحوا بهذا الحديث أي فرح. ЧӀогӀа самукъадаьлла хилла уьш цуьнца, оцу хьолаца. Делан Элчано аьлла ду, шуна ши хӀижрат ду шуна аьлла. Эфиопе бахар, Мединате бахар ши хӀижрат ду аьлла. أهل السفينة бохург ду, Эфиопе боьлхучу хенахь, ша хьадисангахь Делан Элчано аьлларг: ولكم أنتم أهل السفينة. ХӀай, хӀорда кеман тӀе а хиъна Эфиопе кхаьччаш. Бусалба нах Маккера боьлхуш берш бу вай буьйцуш хӀинца. Цхьана хенахь хӀижрат деш. Уьш أهل السفينة олуш бу. Шу хӀижрат шиъ ду шуна, аьлла Делан Элчано хьадисангахь. ХӀара хьадис Сахьихь Бухари чохь далийна, Фатхьул Бари чохь ду иза, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис далуш. Иштта самукъадаьлла хилла церан, فرحوا بهذا الحديث. Оцу хьадисца, Делан Элчан къамелца самукъадаьлла, أي فرح, кхин хӀун самукъа хир ду иза? Делан Элчано боккхуш болу кхаъ ма бу иза. Ша царна герга ву хӀун баккха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шул а аьлла. تقول أسماء بنت عميس баккха, Асма, Ӏумайси йоӀ баха хӀинца, رضي الله عنها. وهي التي سألت رسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанга хаьттина цо. فلقد رأيت أبا موسى وأصحاب السفينة يأتونني إرسالا يسألونني عن هذا الحديث. Ша йолччуьнга бохуш бара-кх бо Абу Муса, оцу Эфиопе баханарш буй, церан хьокъехь лаьцна, шега хоьттуш бара-кх уьш боху оцу хьадисах лаьцна. ما من الدنيا شيء هم به أفرح. ХӀокху дуьнен чуьра иштта самукъа долуш хӀума ма дацара уьш баха. ولا أعظم في أنفسهم, я доккха ма дацара церан гергахь баха, مما قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано цаьрга аьлларг дуй, оцу хьадисангахь. Оцул доккха хӀума ма дацара царна бо, я самукъане долуш хӀума ма дацара царна хӀокху дуьнен чохь, шайн догӀмаш чохь, шайн синош чохь доккха хеташ, хаза хеташ хилла бу кхунна асхьабаш, шайна и хезначу хенахь и хьадис Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم. قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла царах лаьцна. وهذا فيه فضيلة ظاهرة لمهاجري الحبشة. И поэтому, цундела и Эфиопе баханарш церан доккха дозалла ду шуна. Шаьш цига баханчу хенахь бекъа а ца луш, вежаралла лардина цара. Бекъа а ца луш, тобанаш ца йина цара. ГӀовша бан гӀиртина уьш, гӀовша ладогӀа гӀиртина уьш. Шайн хьал воккхуш верг хьалха а воккхуш, шайн единство ларйина цара, шаьш шайн махкара арахь болчу хенахь. Шайн махкара арахь болчу хенахь, бусалба нехан жамаӀат, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ бохучеран цхьаъ хила езий хууш, фард дуй хууш, цу тӀе ца бевлла уьш. ТӀаккха, يقول Ибн Хьаджарс боху, АллахӀ къинхетам бойла цунна: وظاهر تفضيلهم, хьагарехь уьш лараме бу-кх, общем ма бац уьш лараме, делахь дуй хьуна, иштта отдельно хӀижрат тӀера лараме бу уьш, على غيرهم من المهاجرين, кхиболу мухӀажирш тӀехь, ولكن, делахь, ладогӀалаш, لا يلزم منه تفضيله على الإطلاق, абсолютно массеран гӀолехь бу бохург дац иза, делахь дуй хьуна, уьш гӀолехь лоруш бу, церан Эфиопе хӀижрат дар бахьана долуш, шайн дин эцна, шайн са эцна, بارك الله فيكم, кху тӀехь совцур ду вай, Ибн Хьаджарса Фатхьул Бари чохь далуш ду иза иштта.